just do it. That's the main thing, I think, is just do it. And I'm still, like, I think a lot of people think of me as, like, a young generation of musicians still. And I'm just trying to do it. So anybody younger than me should just fucking do it, even more than I do it. Because I don't even do it that much, but I try to do it as much as I can. But if they're doing it more than I'm doing it, then they're doing it. Vabandust, et mu telefonis olin. Mul on rulapargis nüüd ja tänane plaan on ainult üks. Teha ära board slide. Ma ei ole mitte kunagi elus seda ära teinud. See peaks olema tegelikult üks lihtsamaid. Ma eelmine kord proovisin seda natuke, aga ma sain nagu peale ja ma sain nagu veid slaidima, aga ma ei saanud maha kuidagi hästi. Seega tänane ülesanne on meil landida üks board slide. Vahet ei ole, kui hästi või halvasti. Ma loen kõik ära, sest ma ei ole kunagi seda teinud ja suur võit on lihtsalt kuidagigi see ära teha. Seega lähme sinna ja proovime. Siuke väike session tõmbas päris läbi. No mitte läbi, naha tõmbas lihtsalt korra niiskeks. Seega ma liigitaks selle vabalt trenni alla. Kickflipi tegin ära, täiusliku. Board slide'i tegin ära. Päris hea, nagu puhta board slide'i tegin ära. Ja lisaks sellele ma sain nagu esimese line'i teha. On selle nimi line või? Kui teed mitu trikki järjest. Board slide plus kickflip otsa. Ja peaaegu oleks popi ka veel otsa pand. Päris räige. Kunagi ei oskanud unistada sellest asjast. Nüüd on board slide, kickflip. Tagataskust võtan trikke lihtsalt. Ja see oli pull trikk, et kui võtad siit tagant ja viskad ette. Nagu hakkaksid reidsima, vaata, rula minema viskama. Siis viskad lihtsalt täiuslikult endal jalge alla selle ja passid jumala rahulik. Skeidid edasi. Andy Andersoni trikk on sellist. Ma nägin esimest korda vähemalt tema tegi seda. See tüüp on nagu... Ta skeidib üldse teistmoodi, nagu räigelt pulle maadata. Teeb vanakooli trikke räigelt ja... Siukse trikke teeb päris palju, mis ei nõua ollit isegi. Et siukse ägeda trikid lihtsalt ja lihtne õppida. Kinda. Okei, ta teeb räigelt raskeid asju ka, aga nagu ta see kontroll rulatele on nii hea. Et põhimõtteliselt, kui sa tahadki rulatama hakata, siis kõigepealt õpi nagu hästi sõitma lihtsalt. Ma peaks ka rohkem sõitma. Sellepärast ma lähengi praegu rulaga sõitma uuesti, pump trackile. Mõned ringi teen. Tõmban reialihast piimhapet täis ja lähen minema. Plaan on järgmine. Me oleme mitte Viljandis, me oleme Mustlas. Vaatame, mis Mustlas pildistada on põhimõtteliselt. Muu pärast me siia ei tulnudki.
No tegelikult tulime rulaga ka veits sõitma, aga jah, tahaks pilte teha. Väike külake nagu Mustla. Vaatame, mida me siin Mustlas pildistada saame. Näeme GoPro peal. Tere tulemast Mustlasse! Ja meil on räme tuul. Teeme pilvedest pilti. Boom! Ja nüüd pildistame seda tünni. Päris ilusa maja leidsid. Kas võib ka teha? Ei, see on minu maja. Ma ei saagi teha, ma pean nii kaugele minema. 50. Jah. Okei, ma teen siis poolest majast. Tee see uks pildi. Ei jää! That house. Siukseid pilte saab ikka teha. Very pretty kompositsiooni saab siit. So beautiful. Very pretty. Ja olemas. Teeme ühe taustapildi formaadis ka. Ja olemas. Tere! Mitte siukest, et. Ühe makrobildi teeme siin. Tahaks mingist väiksemast teha. Tšekkige seda makrot. Opa! Issa, mis asjad need on? Väga raske on ikka, ei saa. Silm kuivas kinni või? Teeme naamist puidust või makro, vaatame, mis siis saab. Wow! That's another world! Täna on vilepäev ja täna on ka GoPro kinnipanemispäev. Head aega! Me nägime kaugelt, et Mustlas on skatepark seega siin maa. Proovin teha ühe pika olli hooga ja uuesti kärna panna.
see Billy Challenge, mis eile oli. Võitja on selgunud, nagu ma ütlesin ennem. Ja nüüd vaatame, mis pilte nad tegid. Kaspar tegi pilte ja Sander tegi pilte. Rohkem keegi mulle saatnud ei ole neid. Ja Sander vist leidis 3 erinevat kleepsu. Tegi pildid ära, saadis mulle. Ja siis Kaspar tegi 1, 2, 3, 4, 5 erinevat pilti ja teemat. Ja saadis ka mulle pildid, seega vaatame neid pilte kähku. Vaatame õigepealt Sandri omad, sest ta saadis mulle enne mind. Selle pildi kohta ei teagi. See on... See toimib, no okei, nagu ma ei tea. Ma ei oska midagi öelda. Kuidas kommenteerid? Mis see teema oli sellel pildil? Punane. Punane. Läheb lukku. Linnuk on kirjas. Linnuk on kirjas küll. Aga oleks mina isiklikult selle pildi teinud. Ma oleks pannud tugimalt selle keskele. Ma ei tea ka tegelikult. Võibolla see on ka nice, et siin ülejäänud nurgas on nüüd muud ka näha. Igatahes liigume edasi. Ja siis oota, auto oli tal ka, keskmine pilt. Ja leidis ilus auto, mulle meeldib see taevas. Ja see kuidagi tagumine osa on nagu siuke maaline. Ma ei saa aru, siin on midagi tuunitud võibolla ka. Niimoodi meeldib, mulle isegi rohkem vaata. Wow. Et kui on kroppi hitud. Aga see on tema originaalne vaata. Niimoodi on nagu veids ägedam, minu arust. Ja siis tekstuur, see on hea pilt. See mulle meeldib. See on nice. Oi, no that's a winner for sure. See on norm. See on väga hea. See on väga nirm. Olgu, vaatame Kasperi pilti ka. Esimene pilt. Esimese pildi peal on lihtsalt need kreepsud, mis ta tegi. Või mis ta leidis. 5 erinevat. Peegelmus, portree, muster, vesi ja varjud. Nii, ja järgmine pilt. Muster. Jala, jälje, muster. Normaalne. Mis sa selle kohta ütled? Jah, läheb arvesse. Läheb arvesse. Sobib. Teema kohane. Siin on jama see, pildi peal on see jama, et tuul on. Jah. Oleks ilus. Natuke selgem, miks? Aga jah. Mis teha, kui tuul on siis peegeldust. Orilomist väga hästi ei saa. Liigume edasi. Ah jah, portree. Nice. Ah, see on park hotellis, ma tunnen. Kas see on mingi keegi teenindaja siis või? Vist ilmselt küll. Ja kas sa küsisid teilt portreed või? Või sa tundsid teda? See mulle meeldis millegi pärast. See meeldis Triinile millegi pärast. Mulle meeldib, sest et siin on see konkreetne. Color blocking ka, vaata, kollane, sinine. Need on selline nagu sirged, konkreetsed jooned. Selge, sellepärast mulle meeldib. Võt siis, liigume edasi. Ja siin viimane on vist vesi teema. See on ilus küll. See on hea pilt, see mulle meeldib. Kuidagi pehme on kõik. Jah. Või. Tundub nagu oleks kuidagi udustatud lausa, või see vesi on selline sogane mõnuselt. Ma ei tea. See pilt on mahe. Ma kõlan nagu Viljandist päriti va? Jah. See pilt on mahe. See on mahe. Nüüd me hakkame kasutama mahe asemel ökot. Ei. Mis on? Enam mahe ei kasuta, on öko. Õues on niimoodi öko ilm, lähme õue. Okei, nägite pildid ära, rohkem keegi mul pilt saatnud ei ole. Sander saab minu käest need prillid kätte ja jääme uut challenge'st ootama, mul ühed prillid veel. Au innaks teile, siis on see on nagu hea, et nagu te peate vähemalt midagi tegema ka, midagi pildi teema, siis on huvitav, peaks... mul tuli üks asi meelde, mida ma tahtsin. Saadke mulle mingi hea RAV fail, kui te olete fotograaf ja te pildistate RAV-i. Tahaks teiste inimeste pilte tuunida pulli pärast arvutis ja siis teeks sellest mingi osa. Ütleme, kui mingi 5 tükki koos on mul. Aga niimoodi, et ühe pildi saadate. Midagi head. Mida te arvate, et on hea ja siis mina enda silma järgi nagu tuunin ära. Editin ära. Siuke plaan oli mul. Ehk siis saatke RAV faile mulle. Need RAV-id võite saata mulle kirjutada selle
V-transferi lingi näiteks või siis Google Drive või mida iganes. Mõelge välja midagi ja saatke. Rohkem ei olegi midagi just. Sul on midagi lisada või? Väga vinge, et nii kiiresti me tehti challenge ära. Jaa, ma ärkasin hommikul üles. Enne 9 ärkasin natuke ja vaatasin, et juba on olemas tehtud. Järgmine kord ma mõtlen midagi huvitavamat välja. Võib-olla natuke suit raskemat. Olge mõnusad! Näeme tomses episoodis! Tšau!